Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel Dunia Mainan Atta. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak menemukan ada mainan yang sangat keren. Di sini terdapat sebuah mainan sangat mantul, namanya adalah mainan si mobil truk teman-teman. Ini adalah si mobil truk kontainer. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan sangat keren. Ada mobil pembersih salju. Wow, mantul. Kalau yang ini teman-teman, kakak menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Ada mobil truk tangki. Oke teman-teman, buat kalian yang belum subscribe channel YouTube-nya Dunia Mainan Atta, jangan lupa di subscribe dulu.